Mukoilum Police Station angkang kedamtang Arkoi niphai 21 ajo porphai 10 malom Lumujem arong along edon ahem kopi koson pen lone hem me chopidet. Hem me kechopi ahem ahemphu lake Elvis Teron ahem pusi pangthek. Birta keripdunlong ateng ke ame kejang aphisi labangso ahem me nangkecho pusi ahem ahemphu pen nangthan pachinidun. Alanglitum kopai keme pen alangli methang lapen alangli somar bang kethom atum aphan anke apran pajokdunlonglo. Bangso ahem me kecho aningve abangke achor abangke adon ahem kechijuidam aphan damjui pusi chethanpon. Me kejangchit ahutsi hem me kecho ajok nelitum apran abangke chepajoklongchitlo seta neli hem arlo kedo-an ahormu hortar peri lapen tangka asapso do la-an abangke chepajokdun un-edet ajok me chopon-etlo puta ningjeponthu. Me kecho anglumchit apor ahut tebok terai arong arat atum cherap chetudunsi kachobirti tang asok abangke pajokdun bor-idetlo. La asok dotik abangke an e-om abangke chodunlongpo. Bonta non amat kachepachongji aphan hem kachekimji aphan Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum nangrapdun asonte pusi kachiningri padopon. News report, Karbi Anglong Live.